Wel, Endaf, llongyfarchiadau môr I ti, ddifigol ar y gadair. Sut deimlad yw e? Mae'n deimlad anhygoel I ddweud y gwir. Mae'n teimlo fel pinnacle yng ngyrfa fel bardd. Yn amser dechreuais I barddoni, un o uchafbwyntio fi o cael gadair yn genedlaethol gyda Ffermwyr Ifanc. A oedd y feirniadaeth heno yn dweud bod ti'n feistr ar dy grefft wedi teilwra'r cynghaneddion yn gywir. Faint o waith oedd hynny? I ddweud y gwir, ges i'r syniad, a unwaith ges i'r syniad, mi ddaeth I yn eitha rwydd wedyn, oherwydd o'n i'n gwybod beth o'n i'n moyn gweud. O'n i'n moyn talu teimged I Llew Jones, a fi'n ei gwaith ymchwil ar y gwyddoniaeth I Llew Jones, felly oedd y cyfeiriadau yn eitha rwydd wedyn. Fe barodd I ryw mis a hanner I wneud yr amlwg yma. Mae ti Llew I hunan yn amlwg yn ddylanwad mawr arno ti, a taith wrth gwrs oedd testyn y gadair. Pa fath o daith oedd hi yn dy gerdd di? Wel, y taith rhag ofnau'r nos o'n ofnau'r nos yn rhan amlwg yn yr amlwg. Oherwydd maen nhw'n elfennau cyffredin yn nofelau a barddoniaeth I Llew Jones wrth gwrs. Mae'r taith wedyn rhyw fath o ddihangfa I fyd I Llew Jones, I fyd ein nofelau barddoniaeth I gyda cymeriadau fel Tŵn Sion Cati, Bardi Fi a Sion Quilt ac yn flaen. Felly, o'n I wedi meddwl ers spel I ddweud I wneud talu teirnged I Llew Jones. Bod fi'n gwneud gwaith ymchwil arno fe, o'n i'n teimlo fel bod fi'n moyn talu teirnged I fe mewn ffordd greadigol. Ond wyt ti'n amlwg wedi ystol i'r grefft, wedi ennill cadair yn Eisteddfod Ceredigion, ond cyn hynny, yn dy sir cyn hynny, wrth gwrs yn Sir Gar a Eisteddfod James Pantyfedwen heddi, felly mae yna dipyn o gadeiriau gyda ti yn y tîm, dwi'n siŵr. Hon yw seithfed I ddweud y gwir, a fi wastad yn meddwl amdano rhif 7, fel bod e'n rhif lwcus I fi, ges I geni ar y seithfed diwrnod o Chwefror, felly mae fel bod y rhif 7 yn dilyn i'r o'n, a hon yw'r seithfed gadair. A mae'n gadair hyfryd yn bert iawn, ti'n mynd I ffrysori hi, dwi'n siŵr. Mae'n mynd I gael lle anrhydeddus iawn yn y tîm.